Ti Masakbayan. Ti napalabas, magustuhan ni Angie ti temperatura iti away. Iti may sangal daw nga ipapan ni Arcadio iti dakkel a balay. Nakita na ni Angie iti asidag ti gate. Nakayawan daytoy, kat mabain nga umunag. Nakita nga ron daytoy ti balasang, kat pinastrak na ti baro. Insingasing ni Angie nga ag-stay in ti baro. Tapno adda kadwa da alalaki iti dakkel a balay. Iti may sangal daw, naulaw ni Angie, kat nagpatulong ka ni Arcadio. Sinalabay nga ron ti baro ti balasang. Nakita mat daytoy ni Nana Petra, kat adda simken, amadi nga atap na. Idi naamuan da, a hardinero gayam ni Arcadio iti dakkel a balay. Simken ti apal, kadagiti agina. Tinarigagayan daan ni Kuma Esteban, ti hardinero. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo italawas ana pauluan. Naindaklan nga ayat, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Sigurado akayat da ka, talimpyo ka atao, anak kaw. Saan akas kinikajong akurang-kurang? Ket armak to ti bagbagam ana po daw a babae na nang agbalinto a manugang mo dayjay. Ay katuan na. Ipakitam analalaing kangem ni Kajong. Iti anyaman nga gulo, at iwak dayjay akwasit. Kaano ka amapan iti dakkel a balay? Daytay ti isa ganaak na nang. Anya nga tati umuna nga addang aramidak. Padasem adamagan kin ni Arcadio. No kasano anakastrak iti dakkel a balay. Ta isumot ti aramidem. Anya ka didagit na insangpet mo, Manong Arcadio? Presko a prutas kanat natang, ma'am. Anya ka di a prutas ti kayat mo? Taiso ti isaganak aparakan ka, ma'am. Nagsingpet ka kit din, Manong Arcadio. Nangisangpet ka pa'y kadagit na. Kayat ko nga main, asaan kan a maulaw pa'y? Ngamin, madanaganak idi naulaw ka. Sa anak pa'y matamatay, Manong Arcadio. Aglading itaklakit de, no adadakas ang mapasamakan ka, ma'am. Apay, ket dinakmat ka bagyan. Diyak man na mo, ma'am. Basta nariribo ka nak idinagulaw ka. Nalidayak, iso nga inyalaan ka kadagita, barang sumalunat ka. Agyaman unay kan ka, Manong Arcadio. No kasano ti panangipatag ni Manong ko kanya. Mariknak akas tamat ti panangipatag mo kanya. Napatag ka unay kanyak, ma'am. Pakaragsakak ti agserbikan ka. Anya ti aramidem dito irwar ti gate. Apay asumirsirip ka iti unag. Paunaganak, takasaritak tinapintas abos mo. Anya ka dito ibagam iti buskaw. Apay adamagam. Tibus mo ti pangibagaak luko. Ay, inakpay damagan kan ni ma'am, no kaya't nakaapastrakan. Apay adamagam pay. Una, no kaya't nakasarita tikas iti panagrupropam. Anya? Salbag ka akwasit ah. Makitam tulayang no maasawak tibus mo. Kugtarang ka. Padasamat apagaramidan iti dakas tibus ko. Makitam mo ti saan mo anakit kita. Naa? Timurad kan samot ten kwasit, ah. Ala, ingkan damagan itibos mo. Kaya't kunti umunag. Tapno di mo mat ko na. Sige, inakpay damagan. Ma'am, adda jay tao akanayon amang sutel, kan mangibaon kanyak. Adda di tarwar ti gate. Umay nakakadimanan sutilan. Adda ka no napatag nga ibaganakan ka. No anyaman ti ibagana, pastrakam tadanggak. Aganat ka, ma'am. Ang mga nutila ibagbaganakan ka. Saan ka ngagdanag, Manong Arcadio? Dinak mapagaramidan iti dakas, tadaak dito unag ti balay. Sige nga rod, ma'am. Inak ibaga nga amunag. Sige, Manong Arcadio. Agurayak laeng dito'y salas. Umunag ka kanaon, kuna ni ma'am. Kung nagtumat kan ka.
Boss to, tiawag mo kanya. Apay ko boss. Kaano ka pa ang nagbalin boss? Jainwang mula ang ti akin boss kan ka. Ipakita kan ka, analalaingak ngamsi ka. Ado asaom? Umunag kan. Tap na makaawid ka adagaws. Naa, jak pala nakadandanon di taunag, ibagam nga agawid akon? Numalpas mo nga ibagat ti ibagam. Saan ka di nga agawid kan? Agyan kagat dito yan. Ada ka di reklamo mo, agyanak ditoy. Saan mo matakukuha da ito ya? Ala, aglisi kan tamagnak. Kasano ka di anak kastrak ni Kajang ije dakkel abalay? Ay, jak amaw kaka. Saan ko na dinamag ti anak ko? Nalabit ang nagustuhan dati trabaho ti anak ko tanagagad. Makita no agnanayon nga agyan ije dakkel abalay. Saan kumat nga ibagbaga nga agnanayon? Dumteng to ti panawan nga agpatingga. Wala, dumteng to. Apay ka di adamdamagam kaka. Nadamag ko lang maut. Kas lang amin imposible. Akinayat na ni Kayo nga agtrabaho ijay. Ada ka di parikot no kayat dati anak ko nga agtrabaho ka dakwada. Parikaut no di na amaw tar aramidin na. Hello, ma'am. Adda ni Ma'am Angie, iti indayon iti sirok ti kayo ijerwar. Kumusta ni Angie? Saan ka di anagulaw manan? Saan mo't, ma'am? Kanayon nga isang putan ni Arcadio kadag iti presko a protas kanat-natang. Kasta ka di. Gat-gatangan na nga tadagita nga isang sangpot na. Kunana mo't amula ka no ti kabagyan na, ma'am. It-itid da ka no kenkwana. Kay kayat mo't ni Ma'am Angie ti presko a prutas. Kasta aya. Ayan mo't ni Arcadio. Ada iti harden, ma'am. Kanayon na abambantayan ni Ma'am Angie. Amangan ka no ngamin no agulaw manan. Kayat mo asawan. Kanayon na sipsiputan ni Angie. Ay, uwan, ma'am. Kasla asawa na no arigan. Mataranta adagos no makita na nga aglaladot ni Ma'am Angie. Kasta aya. Sige nga, Rod. Umawag ak tumanan. Bye! Bye, ma'am! Apay, mama. Adan samat kinasari tayo iti cellphone. Apay, akas na tila ngayo. Pampanunutak man tinasao kanyak ni Elisa. Kasla ka no asawa ti panangasikaso ni Arcadio ka ni Angie. Amom ka di, mama. At danadlaw ko ni Angie. Anya tinadlaw mo, iho. Naibaga na amaay-ayo ka no ka ni Arcadio. Kaslaman napatag-unay ni Arcadio kan kwa na? Ngam saan amabalhin? Saan ka di? Di tayo ka di pabusuyan no niya ti pagragsakan na, mama. Adan taning tibiyag na. Nagkrigat ka ti kastuyan. Adataning tibiyag ti kabsat mo. Iso nga ipaay tayo ti pagragsakan na. Ken italaan nakita karimanyag ti rupa na, mama. Numabalin. Ti kayat ko asawan. Apay na itipay kas jay aklase ti tao. Mama, nasingpet ni Arcadio. Sa maysa, amunan ti kasasaad ni Angie. Anya ka di ti maipaikukan ka, manong. Kuha, ma'am. Mabalin ka diti sumrag kas hardinero yo? Hardinero? Adamot den hardinero mi manong. Amo ka din ni Kwasit Akajong ti trabaho na dito, ma'am? Kwasit Akajong? Saan mo't akwasit ni Kajong? Numan pa'y kaslaubing agsasao, nasingpat kan nagagat. Amo na ti pagrebangan na. Ngam nalalaingak, miss. Mabalin ka di nga umayak tumanin ditoy, miss. Umayak makisarsarita kan ka. Adakan ka, manong. Narigat mat na ibagak asaan. Agyamanak, miss. Umayak tumanin. Inala nakakaday akas hardineraw. Saan nga, Rod?
Ngem pinalubusan na kamang sarong kargan ko na. Iso ama panak to manen. Asino ka di tinakita ka ng salabay kan kuana? Kunada mait, anabiit ka no anapantikabsat na ijay. Amang ano tikabsat na tinakita manang salabay kan kuana nanang. Disentimot kit day ti panagkitak iti lalakay. Iso siguro tinakita. Ay na, nagpudaw ka nagpintas ngagpaiso ti babae. Numaasawak na jay, ay balay minton jay dakkel a balay. Ay kat agawa am nga ruda anak kau. Nay, nagpipintas dagiti masitas nga inas asikaso ma. Agsabong dan Manlaw ko nga main, anaasam ni ma'am iti sabaw. Nang runa to'y rose. Iso nga dun ti sabong na, manang. Adadamagat. Ngam, sikreto tala ang adwa daytoy. Arkadio, adda ka di panagayat mo kan ni Ma'am Anjay. Ha? Saanak ang maikari, manang? Makitak lang ang naragsak ni ma'am, umanayon kanyak. Sa maysa, kayat ko, kat kanayon ang nasalunat. Madlaw ko kat kasla asawa, ti panangasikasum kan kuana? Ay, saan mong ibagbaga Takababain, manang. Pagserbiak, tapno kanayon ang nasalunat. Saan ka di anasaysayaat no maamuan na ti panagayat mo? Saan manang? Saanak ngamin ang maikari. Ang mga nukaguranak, no maamuan na tirignak kankwana. Ma'am, ada ibagak ngam saan mo kumaakaguran, Arkadio? Apay ko maakagurak, ket awan matbasol na kanyak, manang. Dinamag ko nga may no napatig ka kinkwana. Kinunana nga aramidan na ti amin, tapno naragsak ka, kan tapno nasalunat ka. Nadlaw ko day manang. Napatagmat ni Arkadio kanyak. Awan pa'y lalaki anak karit na ak itikas jay apanangipatag. Kaya't mo asawan, agpada kayo iti marikrik na. Nalabit, uray saan na nga ibaga apat-pat ganak. Mariknak kadagiti aramid kan tigtignay na. Mabain amang ibaga? Takunana, asaan ka no amay karikon ka, ma'am? Sa bali ti panirigak iti biyag. Timang pili iti ayatan. Saan amay ibasari iti adal. Kasasaad kan kinabaknang. Kaya't mo asawon, ma'am. Saan ka nga agpili iti baknang? Di adal? Kan awan diferensya na. Kasjay, ma'am? Kaya't ko naragsak ni Arkadio. Sakbay nga ipulang ko tibulod ko abiyag, manang. Saan ako ngagbayag dito'y lubong? Daitatin ako na ti doktor kada mama. Di daam mo anangag ko. Anya? Arkadio, ada ibaga kung saan mo nga ibagbaga Anya ka di day jay, manang. Imbaga kanyak ni Ma'am Anjay, asaan ka nung agpili iti ayatan na. Basta napudno, ken nadungo ka no. Pudno ka di day tama, nang. Uy, padasap nga ipalapal ti ayat ko. Barang no maisalat. Amumot asawon day tanya. Mala, agawaam. Masiguradok akayat na ka. Tanasingpot ka ngamin ka now. Mabainak mat ngamin, manang. Madlaw ko. Kat adda panggap ti agnagan iti Esteban ken ni ma'am. Oh, kayat mo ka di maunaan na ka. Ay, jak laki di palubos. Aday jay nga Esteban ti pagtinagan ni Ma'am Anjay. Uray saan mo kayat? No maunaan na ka. Iso sige, ipalapal mo ti panagayat mo ken ni Ma'am Anjay. Hoy, kwasit. Lukatan man dito gate. Umayak di tadak kalabalay. Nya kumangay ti aramidam. Pinayabanda ka kade. Basta ilukat mo ti gate, kunak. Makumiy-kumak kadagiti masitas. Di ka mang singa. Magaw at kalakumadita takkamatangkan. No day tag ka matigagaram. Ay, agawid kan. Ilukat mo kunak. Di nakpagrurudan.
Pagkawam ni Manang Elisa, no kayat na nga ilukat tigay. Agdar aramidag. Lukatam kunaknay. Inakpay damagan ni ma'am, no kayat nakapaunagan. No paunagan naklang ni Angie, makita makaraman ka kanya. Ma'am, adda di tarwar ni Esteban. Saan ko apinastrak? Saan ko napaunagan? Saan mo napaunagan? Ibagam nasakit ti ulo. Ha? Nasakit ti ulo, ma'am? Adda ka di agas iti unag, taynak mangala? Saan kan amapan mangala iti agas, Manong? Basta ibagam kini Manong Esteban, nasakit ti ulo. Tapno saan nga agpilit nga umunag. Sige nga rod, ma'am. Taynak ibaga. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy teseryetay wita alawas a napauluan. Naindaklan nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.